Ame sam o Rom Kalderaš anda Francuzo, na ferdi Kalderaše, maj si amentar aver o Rom but, Lovarea, Čoriarea, Miešti, aj kaver o Rom anda kaver vici. Sam amborim 5000 žene, ko sa le žuvlea aj le šavore. But anda amende si kaj train sar maj anglal, han, pen, gulain, keren praznikori, gulain, keren praznikori. Si le so von mangen, naj čore, keren praznikoria, train sar maj mišto. Sam Rom Kalderaša, Lovarea, Čoriarea, Miešti. Amari buči si te keras buči kal gaže sar te anosaras, te čukisaras. But komponi sam. Savore anda amende paťan pe ando Del. Phenas anda muj, ma čačimasa či keras so mangel o Del. O Del či phenel amenge ferdi te has, aj te pias, aj te khelas. Numa te rudisavas leste, te mangas lestar ke vo si amaro dad. Vo del ame so si ame, o manro, o pimos kaj si ame, sa vo del amenge sa, jenas ke lestar avel. Trubul na ferdi te keras pe amari, ma te keras pe leski, so vo mangel. Trubul te dikhas so mangel o Del amendar. Žanas ke sa le Rom andi lumea kaj si, kaj godi, ande sako them, phenen paťan pe ando Del. Ta katka si le Rom kaj bešen ando Francuzo maj tele but. Većina kala Rom si uni ambolde sar amende, uni naj. Kala Rom train pale mišto. Le phuvia kaj si kathe, le khera kaj dikhen, lenge si. Katka si miri familia, me sim anda e familia, anda e kompania le čokoresti. Numa miri mami sas anda le belkesti. Sar ke dikhen, amare žuvlea si perendel thalea sar sas maj anglal, dikhen muklea e lumea. Kadala Rom si kaj phenas lenge ame le belkesti. Namoria si amentar pa miri mami. Von si but ando Francuzo. Amborim 500 žene. Pala lende aven tuke le žingeresti. Aver si 600-700 Rom. But komponi si ando Francuzo. Aj but anda lende avile ando Del. Nais le Devleske, ke von žanen o zakono le Devlesko sar janas ame. Drago amenge kana si manuš andal thema kaj aven te dikhen aj te ašunen e vorba le Devleski. Naj ferdi Rom ando Francuzo, maj si ande sa le thema krugom. Žanas ke ando Francuzo si but Rom. Maj si ande Anglia, maj si ande Spania, maj si ande Italia, aj kathe maj si ando Belgiko. Butivar amendar le Rom ando Francuzo žan ando Belgiko ke naj dur. Sar kathe dikhen miri familia, moro nepoto, leske žuvli, leske šovora, akana barele. Na len sama ke dikhen le barea kada žungale. Ke ande but thema, ande but foruria naj me kaj te bešas. Ame ando Francuzo sam andel khera, numa kana si milaj, žas gava vaj andel thema, aj naj so ame mangas. Postingo si jekh Rom kaj bušol Jožo, anda e Belgika. Si ame kothe khangeri, ta katka leske žuvli. Kothe si 200 Rom kaj si bolde. Butivar ame žas ke naj dur amendar. 2 časora vaj 3 motora arasas. Kaj godi dikhena vurdon romano, ake si pe late o trušulo, sar katka, Phenen ke kola si amentar ando Del. Le Rom ande Belgika sar anda yek familia si, kako si moro nepoto, kai gelo lende te dikhel le. Me jav butivar, ai vi o Fardi kai si akana ando Suedo, sas lendar but berša, but šon. Gelo lentar dila badias, dea duma pa o Del, angja le ka o Del. Ai akana si anda lende but borde. Man si ma but nepoti pasa o Paris, katka moro nepoto Valodia, peska familiasa, bešel. Te na gindin le manus andel thema ke ame sam čore. Chi sam barvale, ma chi sam čore. E khangeri le Romengi si ando Paris, kothe sam amburim 2 vai 300 Rom. O Kristo mulo para mala bezeha, numa akana ustilo phenel kathe ande vorba le Devleski. Kon si le Devlesa žal inčhal o plaj, kon naj le Devlesa perel ande paha. Te keras paj, ke o Del phenjas ande peski vorba, kudo kaj pačela pe ande mande, aj bolela pe, avela boldo. Ame chi ambolas le šavoren, ke le šavoren le skipime, ke von chi kerde bezeha. O Del phenjas, muken te aven mande le čhinore, ke lengo si o rajo. Ame ambolas ferdi le baren, kudalen kaj mangen pe, kaj čaren ke o Del avilo pala lende, ke čhuni sarja pala lende, ke akana avel te skipil le. Kathe amaro phral, o Lulu, sikajla amenge sar ambolelas o Del maj anglal ande lumia, aj ame sa kajas keras sar leste khal. Amare terne džilaben le Devleske. Šukar džilja kaj ame kerdjam. Ake tume ashungean mai anglal. Sar vi tume dikhen kathe, but anda amare terne len o bolipe. Si la sama kon si rom, chorari, lovari, kalderaša, vai aver. Si la sama kon si rom, vai sinto, vai gitano. Ame kamas le Devles, ando anav le Devlesko bolas sa kadola manushen kai mangen pe amendar kai pachean pe ko Del sastipile. Kado rom si chorari. Anda le palesti. Anda amari khangeri aven but narodo anda sa e lumia, numa mai but rom, romnia, shaore but. Ashunen e vorba le Devleski kai phenas ame, kai sam kothe, le phral. Kai phenen amenge le pastoria. Ashunen e vorba le Devleski sar trubul, pushen univar ke chi bajanen mishto, ai ame dikhas e klishka le Devleski, ai das le anglal, sar si ramome. O Stevo, o shav le Antoskasko, si anda amende o rom o mai phuro kai sluzil le Devles, ai sa kodata kai aven rom anda le thema, aven leste, ke vo sas butivar ande Amerika, ande Kanada, ai ando Meksiko, boldeas romen kothe. Ai vi akana o Stevo lo ande Amerika familiasa. Putrav e Bible, ke Bible si o divano le Devlesko. Hai putrav la ando 45-to chapter Izaia, hai ando vers 22. Hai ginav so phenel o Del ande pesko divano. Phenel: Ambolden tume saore karing mande. Tume saore kai san andol gora la lumeake. Ke me sum ferdi Del pe lumea. Hai me ferdi shai skepiv tume. Sostar phenel o Del te ambolda ame karing leste? Sostar akharel ame o Del pasha peste? Ke janen ke de sar sas e lumea, o damo chi pachaial Devlesko mui le bengea, ai de atunchi le manush sas prokletime lestar. Ai o Del mekleasas ek kris pe lumea, le manush kai keren bezerha kodolas te jan ande para, ando chino. E vorba le Devleski phenel, saore ande ek jes si te meras, ai pala amari martea nai gata, ma trobul te nakhas angla e kris le Devleski. Ai kon chavela manush Devlesko, kodo jal ande para. Sako jes, kai godi sam, ande vareso godi them, kai ame sam, kai suisaras le Devles, vai ke aven amende le rom anda le kaver thema, ame das duma pa e vorba le Devleski. Na ke phenende, numa so del ame o Del te keras. So del ame o Del te phenas lesko zakono. Ai univar Kana si nasvale ande li špirti, amare phral vaime žas te rudisaras. Ko Del phenjas ande peske vorba: Žan, žan do gor la lumiako. Aj thon le vas pe nasvale ande muro anav, rudžin. Tume rudžin, ma me sastiarav. Me sim Del kaj si ma sa e putarea. Na ke ferdi das duma ande amare khangeria, numa las univar bari komnoti. Quand je te regarde, mon tout petit enfant, quand tu me regardes, tout en souriant. Rudisaras butivar le Devleske. Vi ame le Rom ande amari šib romani, aj le gajže pe pengi šib. Si amentar but sinturia, kaj na ferdi gilaben anda muj, ma vi ande li gitari, vaj ande violinuri. Von si le pervo ande lumia kaj vile ka Del, aj dile ame pesa antuči. Draga amenge lenge dživlja, ke von thode but vorbi le Devleske ande penge muzika. O Del kamel sa la lumia, vi le baren, vi le šavoren, dži do jekhe manušes. Del o Del zor. Šavale romale, kerav buči ke musai te traisarav pe lumia. Numa o Del akhardea ame te kerav leski buči mai anglal sar amari. Akhardea ame peste te žas ande sa i lumia. Me sim o šav le Savkaho, bušuvav Nono, andal Kalderaš. Aj kerav buči harkuji, te trail mri familia, te has, te pias. Aj kana si ma vremea, žav te kerav buči le Devleske. Ko Del phendea ande peski vorba, te žas pe sa i lumia, te phenas leski vorba, aj te das duma pa leste, te phenas sa le romenge so kerdea o Del pal amende, kaj dea peske šaves. Aj simas ande but sema. Simas ande Amerika e bari. Aj lem sa i Amerika angla mande, dikhlem bute romen. Aj vi kotse mangen le Rom te mai avas te keras khangărea romane. Sar kaj kãrdeam ande but sema. Haj maj gãleam ande but sema aver, sãmah ande Grecia, sãmah ande Spania, sãmah ande Italia, ande but sema ando Belgico, haj sa le Rom sa kadea mangãn te kãrah khangărea romane. Ma kana so dikhãn ande kado drama, kadea drama sikavav tumengã kã vi me kãrav buči harkui, kašte te na, kã či dena ame khonik love, ame da hamendar love, kaj žah andãl sema, te phenah le Romengã pa Sunto Drago Del, so kãrdea o Del pala sa i lumea, so tardea pe kã šaves, pe kadea lumea ta mulo pe kodo trušul, te jertil le bãzãha. Me bušovav Mate, sim Kalderaš anda le familia Čokoresti. Meri buči si te ramosarav. Numa ramosarava kada ferdi le Devleske, ke kamav te kerav e Bibla, e vorba le Devleski romanes. Akana mangav tume te ašunen le džilja amare šejange. O Kolja mangel mandar te rudisarav sa le narodoske kon godi dikhel kadja drama. Nais tuke, Devla, ke des ame kodja godi sako djes, te das numa pa tute. Kon godi si kathe Rom, Romnja, šavore, anda savi kompanja vo avela, de les, Devla, bah, sastimos. De les, Devla, te avel les sako djes le komanro te hal, te na avel čova bokhalo, te del les o Del maj but sode vo mangel, te žutil vi le kavren. Numa, Devla, ame kamas, kon godi dikhel kadja drama, te avel skipime, te avel vi vo sar amende, te thol le čanga aj te rodil pe, sar kame rodisavas, de les zor, de les kočuga kamipe, de les, Devla, so vo mangel sako manušes ande sa i lumea. Nais tuke, Devla, ke ajlan te skipisas ame saoren, nais tuke, na data numa trivar, e Dadeske, e Šaveske, a Sunto Duhoske. Amen.